Nanglitum alar, nelitum hala council along karjapji aphan, lam kaningjeji aphan, lapen ha assembly along kaningjedunji aphan, ketokdunji aphan, governor aphan kachetongji aphan, chief minister aphan kachetongji aphan, prime minister, president aphan kachetongji aphan, la-an ta election haidet nangji nang la. Lasi nelitum ning dokde seta, ba un-e seta, poisa tangka ave seta, election chedandun baret athe ke lahelo. Nelitum election kachedandun ra, kadokave ason CEM kechoji kali, MLA kechoji kali, MP le kechoji ta kali. Nelitum ke CEM ta keklemji, lapen MLA ta keklemji, lapen MP ta keklemji, minister ta keklemji. Kechoji abang kali. Non ilitum Karbi atum keduk baret ke apotlo. Pharo angbong pen bang dong 70 ke ahem chek pen, bamboo pen, mud plaster inghan kebit ahem kaisel. Pini nelitum hapu kedam anta, hala koko arong, majang adang nelitum kedam, Khelu Aji. Khelu Aji kedam anta ason ahem kaisel. Hala mud plaster ahem anta, prithang atum ta dolang, arpong prithang ta dolang, son dukpik lang. Dak chot kalilo, ninghok ta lapulo, Karbi Anglong atum ke, lapen NC Hills ke. Dimasa atum ta lapulo. Atum idik hesi nelitum misi bailam damlo, hapu. Ha Dhansiri anat, Dhansiri pen kilometer 20 kahelo dolang. Hala dak anta halatum ta son saisel, kopi apotlo itum lapuson. Ki ason kejeplang athe ke hedi, ilitum sakori abang, jasemet sakori abang, bang aphan pi-et lahelo, Keche atum aphan pi-et lahelo. Karbi atum aphan pipedet, Dimasa atum aphan pipedet, Kuki atum aphan pipedet, Hmar atum aphan pipedet, Rengma Naga atum aphan pipedet, Nanglu atum aphan ta pipedet, Boro atum aphan ta pipedet, kipi ke Keche, Bongali, Bihari atum aphan pichot lahelo kahelo, kechokche adim lo. Anke apoisa kopi apotsi neli kepudamlo, athema itum ke Sixth Schedule area, lake tribal area. Tribal area lake. Akitap ke ha gari arlo si do-etlo rokom lo. Van pul, lason de messenger apotlo. Tribal area lake. Sixth Schedule lapen ke tribal atum si dak dochot nangji. Akaprek atum nangdodun seta council along council election along vote nangpidun longle. Lapen council election along election nangchedan longle. MLA election along nangchedan longle. Jasemet ke council along nangchedandun longle election ke. Non abang ke, alam abang ke council along nangchedandun longle apotsi MLA along ta nangchedandun longle lapen MP along ta nangchedandun longle pu kipu-ilo. Amat non abang ke pu kali kidet, council along nangchedandun thulong pu thulong lake. Ilitum Sixth Schedule kapiphuk lahelo, kaheno ne. Lasi nelitum election kapedoji aphan, voter list kaselamji aphan, aron selamvek nangji. Angdengpi hini, angdengso throksi ateng pen selam nangji pura nelitum kachedan, kachesong. Ha 2016 aningkan pen. Lapen ke 2018 aningkan ke nelitum High Court along ta order ta longloklo, nelitum haidetlo.